Digemer mat e-barzh ar 7 ha 7. Spi 'm eus eo mat ganeoc'h. Gwelet 'vo fenoz ar seizh marvell keltiek, kinniget gant Igor Kampion, ar seizh kevandir, kinniget gant Yann Kervern, ar seizh gorrek, kinniget gant Riwal Hervé, hag un dra ispisial evit echuiñ. Er seizhvet plas, Welsh Millennium Stadium, lec'h ma vez c'hoariet krogadoù rugbi. Er c'hwec'hvet plas ez eus al Loch Ness, un lenn bras e Bro-Skos. Er pempvet plas, Karnag, a zo er Morbihan, anavezet evit e peulvan. E pevare plas, Beg ar C'haz, lec'h ar muiañ e kornôg e Bro-C'hall. Er teirvet plas, ar Ramzed Main, lec'hiet en Iwerzhon an hanternoz. En eilvet plas, Stonehenge, ul lec'hienn kult e-kichen Salisbury. Hag er plas gentañ, evel-just, al lise Brizeux, lec'h bravañ er bed. Bez' ez eus ivez Amerika, lec'h ma vez muioc'h a walldaolioù er skolioù eget tudoù gwarezet gant ar surentez sokial. Europa, ar bravañ broioù geltiek er bed zo lec'hiet er c'hevandir-se. Hein. Azia, bah, kroget eo bet ar c'horonavirus amañ. Hein. Bah, Oceania hag bez' ez eus ivez ar plastik marteze. Hag ivez Antarktika. Antarktika. Top 6 ar gorrek Atchoum. Top 6 c'helenner. Top 5 laouen. Top 4 genaoueg. Top 3 kousker. Top 2 lenn. Ha top 1 passe-partout. Setu an abadenn 7 ha 7 zo echuet evit hiziv. Kentañ tro.